Me teame, et järgnevate aastakümnete jooksul väheneb sündimus ja tööealiste elanike osakaal, suureneb linnastumine ja ränne ning samas kasvavad regionaalsed erinevused. Seetõttu on oluline, et igal inimesel, kes seda soovib, oleks võimalus olla ühiskonnas aktiivne. Kui võtame arvesse inimeste majanduslikke ja transpordivõimalusi, vanust, etnilist tausta, elukohta ja tehnoloogia kasutamise oskusi, siis saame teha paremaid planeerimisotsuseid, pakkuda efektiivsemalt elanikele vajalikke teenuseid ning korraldada nii transpordi kui ka haridusvõrku. Selleks tuleb elu, õppimise ja töökeskkonda ning inimeste liikumisvõimalusi kujundada senisest teadlikumalt, kõiki ühiskonnagruppe arvestades. Selleks nende otsused ei tugineks pelgalt rahvastikuregistri või ühekordsete küsitluste andmetel, tegeleme Tartu Ülikoolis inimeste tegeliku paiknemise ja liikumise uurimisega. Näiteks selgus Tartu Ülikooli ja Rootsi Umeå ülikooli teadlaste uuringust, et Eestis mõjutab inimese sotsiaalne staatus, aga ka elukoht autokasutust hoopis rohkem kui Rootsis. Mõistlike alternatiivide puududes võib autosõidu kallidus tähendada vähem kindlustatud inimestele väiksemat kaasatust ühiskonnaellu. Tartu Ülikooli ühiskonna- ja terviseteadlaste uuring näitab, et tasuta ühistranspordi võimalus on suurendanud just vanemaealiste ning koolilaste liikuvust ning seda eeskätt maapiirkonnas. Ent see ei ole suutnud murda autokasutusharjumusi tööealise elanikkonna seas. Praegune bussivõrk ja väljumistihedused ei kata maaelanike liikumisvajadusi. Inimeste igapäevaste liikumiste ja tegevuskohtadega võiks paremini arvestada näiteks koolikoha määramisel. Samuti võiks teenuste planeerimisel arvestada elanike arvu sesoonse dünaamikaga. Teadmine inimeste tegelikust paiknemisest on kriitilise tähtsusega ka päästeteenuste planeerimisel. Kui praegu on selles arvestatud eelkõige inimeste elukohta, siis tegelikult võivad ohu korral viibida piirkonnas ka seal töötavad inimesed, igapäevaste teenuste tarbijad, vaba-ajaveetjad, siseturistid või ka väliskülastajad. Ja kõigil neil gruppidel on erinev võimekus hakkama saada ning sellega peaks päästmisel arvestama. Mõistagi on inimeste paiknemise ja liikumise andmed tundlikud privaatsuse ja turvalisuse vaatenurgast. Virtuaalmaailmas pakuvad sarnased andmed meile juba praegu mugavust, millega oleme harjunud. On aeg kasutada seda väärtust ka reaalse elu paremaks mõistmiseks ja korraldamiseks.